Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Media Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram bái, añára onora zeddúr maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot ot rakí buli hoiyóre. Óti hóbor hábor tulódde bái, enedde koumor fiki zigile hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor bendá cúkuriya. Hás hás mastor báiyain, mastor báiyaindor bendá cúkuriya. Mastor báiyain de ítara nizor apna kamoré cúri diyóre, onorar hédmotor maze time to time onorare oinno oinno zubanor hóborore buzái diye, yíanor maze mastor báiyaindor bendá cúkuriya. Hár báiyainde dua goríba, hás gorí torjoma wagaira oinno hóboror gorí didde mastor báiyaindolla onora dua goríba, incállah, biiznillah. Yar baade yián to ekkán video clip uttí leká uiththé. Baade satellite or photo yó onora dehór uttí ba Burmese leká loiyóre, ekkán satellite or photo añárar Abu Anas báiye tulí diba. Yar baade dabba ekkán zoli zargói de, híyano video clip yíanor maze añí zendilla icára di yíanor maze asé. Te eçé moigga botbara di te hoódde, uciyar táikko, manúic dolone táikko, iín apna manúic furi zargói de dabba motorcycle yían Mogor. Buzón né? Te uciyar táikko hoiyóre moigga ite video goijjé de, te uciyari de Mogore. Te eçé leikké de leká ekkán aiyé de, video clip gile dekíba leká ekkán aiyé de, yían uoror ziyán uá ekkán satellite photo diyé, yíanor maze uottú óloidda leká leká asé, zará Burmese fori zano, eçé fori zaile hoi faribá. Te eçé video clip maze leká aiyé de, yíanor maze hoódde 7 tarík August 2024 din, goto hailla din eriya. Mog bóle Mog bagi ókkol eriya, ítara Mog bagi no hoór, mani public Mog ókkol en hoór. Motorcycle gori zargói de eçé bóle, Guna Fara hoile malla, Guna hoile keçe Guna Fara, Musolman farar dháke Guna Fara, yíanor dháke bóle ARSA ye hámla goijjé yíanor uore. E motorcycle yíanor maze hámla gorí ere dehódde furi giyé zargói de yían, buijjó né? Mosjidot tosjidot mora tora to hono dehá no zar, mosjid óit fare, dabba furi gile manúic ki hári faribó né? Toi ite moigga guzorot de ite, uciyari de itarar Mogore dolone táikko uciyar táikko hoódde. Tóile mor báiyain, Moge eçé hoódde na, agorom bagorom hoódde hóbor tulé diya, gari loi zargói de, hín de asé, public manúic, ítara eçé kiya wagaira loi zadde, hín mal ókkol hín de asé, Rohingyar fara tulí dite ettú, dhahaiti gorí ere Mog ókkole truck bóri loi zargói de, eçé ARSA ye maijjé de. Mogor media maze public or male hoódde ín bekkún misá hotá. De dukkór Mogor media asé bekkún misá hotá hoódde. Yar baade yó eçé uottú lekíya, eçé hoódde, azi giyói de Mog hodún ínoré tuaitó neile de índilla gop gorí bóle, ARSA, ei ARSA party maijjé de en hoór. Hono azi giyói de no. Hín Mog bagi ókkol hoódde. ARSA ye mariyóre bili bili gorí félaiye de, goto hailla furu hóbor fúno onora, buijjó né? Mariyóre tobá gorí félaiye. Kessú baccíl de ín dági giyói ba. Ín Mog bagi ókkol, buijjó né? Eçé public Mog azi giyói de ínoré tuaitó giyói de en hoódde, party ibare bóle ARSA ye maijjé en hoódde. Ín bekkún misá hotá. Ekkán hotá kéyal goríba de mor báiyain, zará torjoma wagaira gorór. Mogor mediattú zin hóbor uçé bekkún misá, eçé ekkán sóiyi hotá no, bekkún misá hotá. Buijjó né? Kiyólla Moge ítara endilla tobka tobka de asé, giya ókkol, fáñr ókkol banai raikké. Enda hoto media, ar enda hoto de asé, Rohingyare zulum gorí, genocide gorí de asé, ítarare trending gorédde, endilla video clip ókkol tulí don, onti eçé hakikotor maze Rohingyare mari félaidde, endilla. Yar baade Mog mora ókkol, fúañti fúañti de asé, ítara tani loi zagói, hín de asé, ítara camera maze aitó no de, wagaira wagaira, ar misá hotá. ARSAr uore elzam diyóre, ARSA ye public manúic maijjé de, ARSA ye bazar goittó zade manúic maijjé de, endilla endilla zin lekér, bekkún misá hotá, bekkún total misá hotá. Yar baade arekkán beci dhoóñr afsúsor hotá ki zano ni? Moge hóbor tulodde hínoré Rohingyar hodún namdar media ye, namdar media ye hínoré follow gorér. Arekkán asé no gorí, hañzai mazai gorí de asé, zen ARSAr hosúri. ARSA ye de asé, kanunor, duniyar law re cúfo goijjé de, mani ARSAre terrorist hoór bolla. Endilla kessú Rohingyar media ókkole de asé, hás saton diba, Aung Kyaw Mu hoóra, Aung Kyaw Mu, adá Mog giya itiya, Rohingyar boi de, añí de Rohingya no hoi. Ítar card só goti Bangali card. E Aung Kyaw Mu ye Hawaii hókumot zenno asé, NUG Hawaii hókumotor ziba asé, boma gor de ítiriya. Aung Kyaw Mur ziba media asé. De Arakan Express News hoó de ibá maze Mogor mediattú tulí de hotá yíanoré, íte aró tulí de cúndor gorí hañzai goré. Hottór ki hoitám ín, hondilla ganda manúic, ín bóle Rohingyar murubbi. Ítattú e hóbor ínoré tahakik gorí sónno cín le hakikot ki de yían. Moge hoó de yíanoré tuñí hañzai mazai aró yíanoré hañsa bano de yían mani ki? Moge misá hotá ókkol hoó de, tará crime ókkol gorí aró no, añára no gorí, añára chatting gorí de Rohingyare hoó de. Ín onora añárattú buzá no foribó, Rohingya óile hár Rohingyattú yían buzí fara foribó to. Tará Moge misá hotá hóbor tuló de, ínoré aró tuáñra hañzai aró cúndor gorí duniyar muúntu Rohingyar hosúri dhoródde yián ki tuáñra Rohingya óile endilla no goittá? Añár moto nozor maze tuáñra Rohingya no. Arkan hotá mani loiyó de, ziín Ong Kyo Mui-ttú cúru gorí zedukkún tuáñra Mog bagir fúañti sáñt diyóre Rohingyar hókkor jamator hosúri dhorór. Rohingya tuáñrare Rohingyar listottu haçi di félaiye, kiyá raikkó? Tuáñrare Rohingyar listottu tuáñrare haçi di félaiye. Tuáñra házaro Rohingya hoi faribá, lekin Rohingyaye, especial Rohingyaye tuáñrare Rohingya hoi no mane. E hotá kiyá raikkó? Añí yián de, yián de, yián hoidde no. Inor eddin hísab kitab óibo tuáñrar uore. Yad raikkó. Din tarík loiyóre yad raikkó. Hone ki hoila, hone ki goijjíla, nizor zubane ki hoila, media loiyóre ki hoila, Mog bagi loiyóre hondilla left gorí Rohingyar maribálla goijjíla. In bekkún Rohingya ókkole documentor sáñte sobut ókkol tarík hísabe raikké, buijjó né? Ek din uggúa aibó de, íbar maze hári no faribá. Ehóno tuáñra nize nize Rohingya hoi faribá de, lekin Rohingya special zenno asé, zara asé, tuáñrare Rohingya hoi no gone. Hásta na añí nize no goni tuáñra Rohingya hoi. Hotá buijjó né? Tuáñra Bangali yó no, Rohingya yó no, tuáñra adá Mog. Adá Mog, tuáñrar mani baddada uddin dile óit fare, endilla nosol óit fare. Tuáñra yá yó, óde óde Mogor boma gorot endilla dehá zar. Ainda in hoó no farfán, endilla hoó no farfán, thiki thiki hoó no farfán, ainda tuáñra media salor hísabe honó hóbor tahakik sára, Moge hoi diye endilla, Mogor hotár uore onora háñzaiyóre, iyanore háñza no banaiyó. Ainda endilla golti no goijjó. Hotá buijjó né? Añí dur rakír né, mumkin ainda ziín media salor Rohingyar hókke hók, hók zenan yián hoiyó, Mogor hotá no loiyó. Buijjó né? Kiyá raikkó? Zodiyó Mogor hotá loiyó, tuáñra Mogore boma goríyore zodi hóbor hábori tuló dóile, inor eddin hísab óibo. Héddin basi no faribá, buijjó né? Tuñí no óile tuáñr fuaindor uore hísab óibo. Añí hoidde yián yad raikkó. In Rohingya tarík hísabe lekí raké. Rohingyar hún loiyóre tarikor boir maze Rohingya lekí raké. Akéri hotá buijjó? Yad raikkó. Jazakumullah khair.